Good morning, mwadzuka bwanji konse kumene inuyo muli. Chabwino. Pali nkhani pano. Kodi inuyo mutayenda ndikupeza kuti mwapeza kapesi kagolide kaja. Kapesi kagolide. Mukudziwa kale kuti panopa olokawanike jika chani mamiliyoni. Munakhala mwapeza kapesi kagolide kaja kali pa tinene kuti pazithapwi penipeni paja. Kapena pa zoyipa zochika mthupi mwa munthu. Kapesi kagolide kaja makapeza nthu pazithapwi ponyasa kwambiri. Zithapwi zija zoti zonunkha koma kapesi kagolide kaja makapeza pati pamene pachapo. Matani definitely wina aliyese atenga kupuputa. Chapa cha bwinobwino kusunga kwautali. Mutapeza ndalama mutapeza ndalama ineni ndalama ka 5 pini kakhala kampukutu ndithu komano kali nzithapwi. Ndalama chili nzithapwi mupanga bwanji muyitenga. Ingakhale itakhala kuti ili pa tinoti pamabi. Okay, yes, ili pamabi. Okay, meona koma ndi 500 ndi 5 p 50 pini iwe upanga zotheka kuti uyichotsepo tikuyiputaputa kusunga. The question is funso lakuti chifukwa chani mwapanga zimenezi? Why? Ndi chifukwa chani mwapanga zimenezi? Answer ndinena kuti chifukwa chanena kuti chinthucho ndalamayo golideyo ali ndi value and despite kuti yagwera ka pamanyi kapena pamabi kapena pazithapwi, despite kuti yagwera pamene pachapo koma value yake sikuti yatha. Value idakalipobe. That's why ife tikutola kuputa kusunga kumapita tikudziwa kuti ndi value. Chabwino. Nkhani mufani nene pano kuti kodi nkhani yonse ikupita kuti. Chabwino. Nkhani yonse ikupita kwa anthu amene timakhala nawo. Right? Atokhala mkazi, atokhala mamuna, atokhala kayandani wantchito, atokhala wina aliyenseyo. Atokhala bwana bwana wako, yes. Atokhala nzako, atokhala kayandani mwina aliyense amene ngakhaleyo. Makolo wako, m'bale wako, aliyenseyo. Okay? Atopanga mistake imodzi. Mistake. Koma definitely ndi munthu kuti kama ndi anthu kuti pamoyo wako amakuthandiza, pamoyo wako akuthandiza, pamoyo wako iweyo amene koma apanga mistake imodzi. Agwera nzithapwi mwachidule. What do you do? Upanga chani? Kuwatenga, kuwapuputaputa, kwayika mthumba utali. Ulendo sayimeya. Life goes on. You understand? Why watengabe ngakhapanga mistake imodzi? It's because ali ndi value. Ali ndi value. Sungataye chifukwa agwera pazithapwi. You understand? Point yanga ikulu kwambiri imapita kwa Jomo. Okay? Personally, mwa personal sindikumudziwa Jomo mwa personal kuti tikudziwana sitikudziwana. Koma mafuna ndingowunikira kuti Jomo agwera nchithapwi. Okay? Agwera nchithapwi ya Jomo. In your perspective. Mmene anthu ambiri akuonera. So
ajomo agwira ntchithaphwi koma ajomo achi ali ndi value. Okay, ajomo ali ndi value kwambiri. Tipanga bwanji tiwataye chifukwa agwira ntchithaphwi? No, ajomo ndi ndapo kuti tatenge tayike mthumba wautali, life goes on. Chifukwa kuti mupeze replacement wa jomo amene angakwanisa kupanga deal ndi mavuto amene ali ku Blantyre, jomo ali ndi value imene aliyese waona, aliyese anali iyi jomo, aliyese jomo iyi, majomo amakwana. Uyike zinthu mulongosolo apa. Okay, chikhaliro. Inu musatele ana masiku bwana ndalama ndizi kabeni business makuti amene value tayiona mwa jomo. Lero agwira ntchithaphwi, mupanga bwanji? No one is perfect. Palibe anali perfect. Mupanga bwanji? Munta musiye muchithaphwi mwemo? No, mtengeni jomo puputeni, ali ndi value kwautali. So imagine, okay, mawa kuti kuli mademo ofuna kunjosa pa mpando bla bla muli mosimu. I hope kuti ndi lesson yonse amene ndithu ya in our daily life momwe wathu mwabe. Thank you so much. Malawi cameras.